Ég heiti Hilmi Snær Guðnason og ég hérna til þess að segja ykkur að setja X við Royal. Þetta eru ábyrgir ungir menn sem ég treysti í þetta og ég trompast eða kjósa það. Það bara þannig, ég finn eitthvað, það eitthvað í mér sko, eitthvað reiði ef ég kjósa það ekki. Þetta sko, ok, ég skal reyna að tempra mig, en X Royal. X Royal.